No nii, täna oleme tulnud siis Laitse ralliparki, kus me esitasime Oliver Randalu drifti tiimile väljakutse, kus võtame nad ette üksi pulgi kardirajal. Kuidas sul hooaeg läks see aasta? Väga hästi läks. Väga hästi läks, jah? Tõesti loodan, et sulle praegu kardis võib natuke paremini, sellepärast et... Vaadates vastaseid siis kindlasti. Igatahes teeme siis Grand Prix, vaatame, kes siis peale jääb ja pärast teeme ka veel tuuri siis nii-öelda automuuseumis ja on ka veel üks lisa nii-öelda ülesanne, kus me võistleme ka. Paljud subscriberid on küsinud, Kimps mine kaalule. Mine nüüd. Tulge hästi ära. 86 näitas korra. 78. 64,6. No me võitsime kaabli benchmargi. Ütleme numbriga, kaabel oli 110 kilo siis laias lastus. Nii et läheb siis, Linnole läheb 25 peale, Randule läheb 25 kilo peale, Kasparile 15, mulle 15 ja Kimberile paneme nii palju. Ei ole midagi paned. See ühe käega hoiad seda kinni või? Ei. Taskus sul paned. Need on 20 on ju? Ja see on? 5. Noh, sul on sama kombat. Vaata, nüüd sa tunned, kui raske mul on iga päev. Mul on juba põlved tagurpidi. Kuule, sul on viite veel vaja? Ei, mul tuleb järgi. Ei saanud päris 27 kilo ja 28 kilo panna, nii et sul on paari kilon eelis, nii et kui sa võidad, sa tead seda, et see on lihtsalt sulle... Linnal samamoodi. Siin on eelis, on oskustest. Me räägime praegu sinu eelistest. Siin muud moodi ei olnudki võimalik. Ees puudub pidamine, lähed kurvi, see märg on. Ja lihtsalt sõidab otse. Et igal pool pidi, kogu aeg pidid piduriga tagu otse ette viskama ja nii sai kurvi läbida. No lähme vaatame aegu ka või? Anna teile paberid ringi aeg ka. Kuule, paneme Oliverile raskust juurde ju. Tal on mingi jama seal. Kaatas mingi ju. Tal on hea kiire auto. Mul oli üks trajektoori lihtsalt. Ma ainult lõbutasin. on- Mul oli ainult jalakäsa oli ainult peal. Ma mäletan, mis Marko mulle ütles, kui me alguses siia tulime, et üks meist on vähemalt ringrada sõitnud. Aegade järgi ütleks. Aga kes see trennis kõike näitab? See vaatamas käimine ei loe. See vend, kes oli aja poolest siis kas 3. või 4. praegu peale sõitu, kes katsus esirehve teistel, kas on ka sama soojad nagu tal? Peas soe on ta pigem, mitte rehvid pole sooja. Ja ma just tahtsin katsuda midagi. Tahtsin mingit kummi katsuda. Kuule, aga siin ringrajasõiduga midagi tegemist küll ei olnud, et siin on Ollil eelis. Siin tuleb peal hoida. Ei, no sul oli ees said ju sõita vaata. Said üksi. Saad aru, nähtavust põhimõtteliselt ei olnud terve aeg, kui ma sõitsin. Tuules ei oska Me sõita. sõitsime Kasparil üksteise ruusteris lihtsalt. No ruuster on autol, tuleb see vesi üles toasta. Lihtsalt. Mul oli üks käsi niimoodi, teine niimoodi. See oli alles prooviring, nii et vali alles tuleb. Ma sõitsin ka rahulikult. Me võitsime rahulikult. Ma sõitsin nii kiiresti, kui ma oskasin. Mul on käed väsinud juba, see oli kõik, mis ma närin. Siin sirge peal vana on juba, noh. Mida sa teed siin praegu? Miks sa küsid mingit infot ja nõusid, mis ei ole üldse sinu küsida praegu? Ma arutan. Mida sa? See ei ole, sul ei ole mitte ühtegi spotterit siin, nii et palun ära küsi. Mis ta asju tegid? Ta lihtsalt iga ringiga kuidagi libiseb rohkem eest ära tõsta. Täitsa uskumatuna. Easy. Kus see 10 kilone on? Ma tulen Kilone, mul on täis, mul ei mahu rohkem. 2,5 lähevad ilusti rahulikult. peale või? 2,5. Ise veits näpin siin. Kas saite kiire ringi või? Ma hoidsin kaablit kinni. Te pidite taga tegema. Kaabel rikkus ühe minu kiire ringi ära.
aga ma lootsin, et see Kus sa oli kaabel? aga ma näitasin sulle õnneks tervitusmärke ka, et kes mis täpselt. Me jätsin vahepeal meelega vahe, et ma tulla, siis see ring see panid Paispinni või? jah. Ja siis sa panid mu ees, siis ma sõitsin natuke sisse. Aga päässin, sest alguses sa olid täpselt risti mu ees, ma mõtlesin, et paneks. Aga mis sõjad olid? ma ei hakka šokeerima kedagi. ei, jaa, sa tuled mul ikkagi on aeglane auto ja ma olen harjunud, ma ei hakka. Minu arust sa pole Driftmastersi poodiumil ka nii õnnelik. Ma tegin kiiremini. Sa teed linnale kotti Ei, kohe. viimane. Jaa, aga teil on vahe, teil on mõlemal 1.05. 1.05.2 ja 1.05.6. Alla poolest. tegelikult meil oli kvall praegu, onju. jah, ja nüüd läheb kvalli järjestuses, läheb siis stardijärjekord ja tuleb võistlus. Esimene oli trenn, nüüd oli kvall ja siis viimane sutsakas. Nüüd hakkame tandemit panema, jah. Aga nagu driftiski, me siin arutasime, vahepeal on see kuiv ja vahepeal on märg. Et mingid kurvid on siuksed, seal taga on üks siukene suur paun. Et kuidas nagu seda võtta ja kuidas sinna minna. Et sisekurv on märg, väliskurv on kuiv ja sa tuled siukse hooga peale ja sealt libeda pealt. Et ühesõnaga natukene siuke skill ja taktika. Ja. Nii et meil on ainuke variant on see, kui Kaspar teeb väikse kõksu Ollile, Oll läheb spinnile ja me sõidame kõik ilusti mööda ja lehvitame. Lisaks, meil ei ole individuaalvõistlus, meil on tiimivõistlus. Tiim võidab ikka. ja siis nüüd näemegi ära, mis tiim kõige rohkem kokku hoiab. Siin juba vaadates seda suht eraldi ka. Ja Olli räägib ainult iseendast, ta tiimi pole korragi maininud. Nüüd teil on 2 järgi. Kuule, sa oled 130 kilo vähemalt ju. Ei saad nõrk lihtsalt peale seda kaardisõitu. Asjad muutuvad isiklikuks. Ma käisin vabal ajal nüüd autorit laskmas siin porgega ja värki, käisin täna oli neil viimane. Jah. Ei ole minu sõiduk. Ei ole minu rada. Suuski libise. Kart on ka kehva, onju. Ei, kart on väga hea, aga rehvid ole. Valmis või? Aga Mul on 2 sabotööri tiimis. miks oli? Ma sain mõlemat teid korrata, miks te mind mööda ei lasknud? Vana hea Veego, puhtalt võita ei oska. Kus teil see tiimivärk oli? ma ei näe seda tiimi mööda ei saagi aru. No, ma andsin selle venna öelda. 2 vendu saan kätte. Üks pani mind piruetti, teine tugus mind väliskurvi, et ma läheks loiku. Too seda, pisar tuleb väike. Kõige parem on see, et Leppi, Mark oli viimane lihtsalt. peale seda, kui Kaspar mulle otsa sõitis, siis sõitis Gert mulle otsa, siis Kaspar sõitis Gerdile otsa. Gert sõitis mulle ka Kaspar sõitis mulle ka otsa. Mina ajasin kus ma Kaspar. sulle otsa? Seal kuidas te piruetti tegid, ma tulen ja sa paned ette, et ma ei saa minema. Aga te sõitsite ka, jah? See on see Veego, ühe korra proovid ausalt, paneme kaalud, ei, läheb mingiks pamperkaarideks. Kaspar ei tee. Aga meil, Mina olin teine, te rammisin välja. Kusjuures ma alguses vaatasin, siit sõitsin mööda, näen, siin on kõik see posu on seal, onju. Ja siis ma vaatasin, et teil on mingi tiimitöö, et te ei lase nagu kedagi mööda. Aga nüüd ma saan aru, et noh, see, mis sa rääkisid tiimitöö, te rammisid 11. ei, see tiimitöö oli lihtsalt linna vastu. ja siis mingi hetk ma rammisin sind selle, siis ma olin närvis, et mind olite kasvanud närvis.
viimases kurvis. Ma mõtlesin, et saad äkki ei mahu ära siia. Et ma lükkan teid mõlemad boksi alasse, aga ei saanud. aga fun oli. Oota, mis see siis ütleb? Et see, et sa oled ostnud omale kiire auto, see tähendab, et sa kiire sõitja oled. Autos on äkki. Kusjuures ma nagu arvasin, et nad puksisidki teid seal. Ja räigelt. Ha? Räigelt puksisid. Ja ma arvasin, et nad teevad mingit seda teamwork'i, et nad... tegid ka korra. See Gert hoidis mind kinni. Kaspar sai kõigist mööda. Ja siis Kaspar mingi hetk sõitis Gerdile sisse täie posti. See ei olnud päris nii. Gert aitas ta mööda teiseks, siis tegid veel jee! Ja siis läks paar kurvi. Siis mingi Maikil pole külle pealt. Ja siis näitas Gerdile. Kas tahate aegasi ka teada või? ei, see ei ole valuline. Kõige kiirem oli Kaspar Kaabel, 58,301. Siis tuleb Oliver 58,320. Gert ja Veigo Kaspar on tegelikult aeglased kaunad ja nad lihtsalt takistasid kõiki, sest nad ajaliselt on seal taha lõpuks. Ja Te olite mul lihtsalt kus kogu olen aeg mina? ees. On ju, ma ütlen teiega võistlema. aga nüüd rääkisime siis, anname natuke võidu ära, sellepärast et Oil on vähe võite viimasel hooajal. Ja vähemalt siis on see, et saad kuskil midagi võita, vaata. Nagu te olete näinud, siis Olli sellel kollasel drifti autol on ees, on Veigo sildid. Me nüüd omalt poolt tantsime siis ühe võidu sellest. Nonii. See on selle hooaja kõige suurem aplaus, mis saanud olete. Nüüd lähme teisele võistlusele, kus poisid ja tüdrukud on siin oma motoorika paika saanud ja lähme natuke viskame need asjad rivist välja. Ja vaatame, mis see Laitse rallipargi meile veel pakkuda on. Ülesanne siis sõita slaalom, ümber viimase torbiku kaarega tagasi pöörata, teha slaalom tagasi ja siis kaarega sõita siia parkimisruutu. Mis teeb asja huvitavaks? See, et rool töötab vastupidiselt. Kui sina pöörad rooli paremale, auto liigub vasakule, pöörad paremale, auto liigub vasakule. Paremale ja vasakule, vasakul paremale. Ja ütlen siis nii palju, et sidur võtab hästi ülevalt, ärge siis sidurit libistage, sõidame esimese käiguga ja vaatame, kuidas minema hakkab. Hakkame tagantpoolt minema, jah? Ehk siis, oota, aga kuidas hääga võtab? Me võiks niimoodi jääga liidame nagu tiimihääd kokku või? 3, 2, 1. Ossuruis. Teisele poole nüüd lõpuks pöörame. Ma pean mõtlema, kummal pool pöörata praegu. Paremale. Ei. Kästar peal ei ole. On küll, jah. Oota, ma tahan minna vasakule. Ma keeran paremale. Nüüd jooksis väga. Oota. Küll boksi hea teha. Edu. Jah. Ma ei kasuta seda. Wow. Keera paremale. Appi kui värdjas see on. Liiga palju keerad. Kõik keera vasakule jälle. Pean või? Aeg jookseb. Mine, ära räägi meiega, sõida! Kõik keera vasakule. Appi kui värdjas see on. Keera veel vasakule. No nii aeglaselt ma nüüd küll ei sõita. Suht. Appi kui värdjas. Okei, ma ei arvanud, et ma nii halb selles olen. Nagu peas mõtled välja küll, et tagurpidi lihtsalt, aga I'm sorry, aga Distantsid see oli väga värdjas. Palju oli? 1.48.
lõpp oli kehva, aga kurat, 36 sekki. Mul see koordinatsioon ei ole kõige parem. Kim. Ma üldse ei imesta, et kui kaablil tegelikult kodus on ka siuke asi ehitatud nii muus ja... Simulaator. Ja simulaator ja sa vastu pidi pandud. Ei teagi, et Belarus sõidabki niimoodi. Ja siis mingi, et kui saad rütmi kätte, peale teist sisu juba nagu levu. On nii. Kaspar E, jah? Just. Sa istud nagu vanaema. Nii, 29-44. Esimesed korrad on paar korda sõidad läbi, siis saad selle tunnetuse ja siis hakkab minema. 6 sekiga sõita pähe ja me isegi arvesta seda miinust. Laab. Tegelikult saime rohkem, siis oli minut. Oli minut 49. 89. No hästi. Aitäh. Tänud. Eks me lasime Team Veegol ka võita. Kes võidab Karlis, kes võidab vastupidi keerumises. Kuule, aga sina peaks jumal harjunud olema. Pööra paremale, et minna vasakule ju. Mis sul... Ega see oligi seisu pärast puhtalt. Et Team Veego ka, et ka ei läheks, et siukse... Juba hakkasin tüllima. Ja. Järgmine aasta nad võiksid selle kleepsu asemel raha ka anda. Kuredi vigu. Kui lõpuks... Veego suvepäevad! Kui lõpuks tulemusi tuleb võib-olla, no. Oleks sa jõuaks sa telekas kaugemale kui top 32, siis oleks millest maksta. Sul õieti olegi juba vähe. No aga kaart läks hästi samas. Meil on midagi veel vaadata. Meil on kindlasti midagi veel vaadata. Nüüd on, mis see oli? Me lähme vaatame automuuseumiga üle. Just. Laitses saab nii palju asju teha. Vigursõitu, karti. Mis veel? Kontserdid on siin kogu aeg, 2 korda kuus. Lähme vaatame. Kas see on pisar või? Kas see on pisar? Kas sulle meeldib nii laitses olla? Ma ei taha ära minna siit. Nii hea. No ei peagi veel, läbi sisse. Kaspar Kaabel, kus sa oled? Need on täpselt sinu ajastu autod kõik. Hakka rääkima. Minu ja Üllari vahe on see, et Üllar on full musta numbrimees. Ma olen oma vahel rääkinud ka see, et Üllar on siis Laitse rallipargi boss. Oli alles Lihulas oli see vana sõidukite mingi kruiis. Siis oli Model A seisis, siis Üllariga vaatas, et Üllar, väga kena autos. Ma ütlesin, et siit choppaks katust, võtaks koopad ära ja siis nägid, kuidas seal Vererek tõusis. Jah. Ja no see Vene tehnika on siukene, pole veel tead, ma ei tea, siukene mingi Tšaika värki, see veel töötab ja Volga mu jaoks, aga kui Moskvit ja Zapakas ja värk see, ma ei tea, not my cup of tea, aga seal tagapool, et seal hakkab tulema. Ma ei tea mitte midagi nende autodega kohta. Sa tead üldse vähe? Ma tean alates 2015. Mis esimene auto oli? Seat Cupra ja Pizza Cupra. Mul oli Nissan Sunny Kollast diisel. värvi. Ja katuse pott olid kleebitud karboniks. Aga milline Cupra see oli? 2.0? 1.8 turbokas ja luupere chipitud, viskas leeki. Nendel on, tinted on praegu muidugi, aga siin on keskel on ka vaata paar istet. Siit väga ei Ma näe. arvasin, et see siit võib-olla ei näe, teisest läheb parem. Et siin on 3 rida istmeid. Siin on 3 rida istmeid, jah. Keskel on 2. Keskel on 2 tükki, jah, lastele. ISO need, ISO-fixid. Vaata, see Isetta siin kõrval on ju. Vaata, tundub väike auto, eks ju. Aga see tegelikult on minu mõelest veel see on päriselt long, sest see on taga uksega. Need oli olemas ainult selle
eest on uks, tõuseb koos rooliga ülesse. mõtlesin 1863 esimene, ma ei teagi, kas see nüüd täitsa esimene auruveduriga. täna nagu sellega tehakse puskarit, vaatad. huvitav, kas ta siit siis lasi auru välja midagi, paned kiirust juurde, tõmbad klappi lahti. vaata seda, 2 heppa. No 2 hobust, kiirem kui 1 hobune vankreis. See on põhimõtteliselt, et aastal, mis iganes autos on 27 või? 20. Tolleaegne Marko Linnona, sama pill põhimõtteliselt, lihtsalt 100 aastat tagasi. Niimoodi on eriti tulnud mõelda, et see on 105 aastat vana. Nii, tahame kõigepealt tänada Laitsi ralliparki, et selle meeldiva kogemusele meile andsid. Saime võistelda Randalude tiimiga, enam-vähem läks neil, tuli välja, et kardis, kes on hea, kes ei ole hea, aga kindlasti samamoodi muuseumis asjad, mis siin on jube ägedad, nii et kindlasti tulge vaatama, aga see ei ole kõik, mis siin toimub. Praegu oleme ka siis tegelikult nii-öelda laval, kus või mis siin üritused toimuvad, toon ka välja mõned siis nii-öelda, kes järgmised on, et neil toimub iga kuu 2 üritust. Järgmised näiteks, kes on 17. oktoober, on Mart Juur, muidugi Halloweeni pidu tuleb, Stefanid, Reketid ja kõik siuksed üritused. Et vaadake kindlasti kodulehele. Üldse, Laitsi rallipark ei ole ainult see üks rada, mis siin on 2 kardirada, siin on muuseum, siin saab vigursõitu teha, siin saab offroadi minna tegema, mida kõike siin saab nende rallikatega sõita ja nii edasi, nii edasi. Nii et kindlasti vaadake Laitsi rallipargi kodulehele ja saate ka tulla nautima samasid asju, mida me siin just tegime. Ja samamoodi siin on küll palju istekohti, sinna mahutavad tegelikult ära siis kontserdiks rahvast oli umbes 500 inimest, toitlustavad umbes 300 inimest, aga siin saab võtta ka eraldi privaatselt tegelikult gruppidele, et see võib olla sul väiksemad grupid, ma ei tea, 5 inimest, 10 inimest, mis iganes, et tegelikult saab kõiki neid üritusasju tulla vaatama ka niimoodi, et sa oled oma väiksema seltskonnaga. Nii et kindlasti uurige neid. Nüüd saabki video läbi, ehk siis aitäh Veego, et nad kutsusid meid külla, aitäh Laitsi rallipark, et nad lubasid meid külla ja siis pange see like on ju, siis share'ige seda videot ja pange subscribe ka, sest nendel 4 subscriberil on suht igav üksinda. Pange juurde, neil on suht vähe neid. Ja ongi kõik, näeme järgmises videos vist, kus meid äkki ka kutsutakse.